Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riam ne namai chitkeu zie 4 kum 2022, ntak mai tingchua gu Zeme ma nsa, Zeme kune haimena hangge pau gai de ra de lei. Zai nzenai hezie 3 hechitkeu kum 2022 kam mai ge IPF zai Govt of Assam zai District Administrationme bau IPF ne kiebe district pei rabe ndeu ge Guwahati gene herua bam de lei ze kacheu lei. Zai chige IPFme ne map kedeirit teleu gaibe lui ze pei ra hangge Government of Assam zai district gu administrationme suage kedei nchâk ze IPFme ne salia zun gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu samkahekibe ki Lok Sabha gu Speaker Om Birla ne Mexico kedei ngkia tat kai lu ze Mexico kedei Latin American region ge Indiame gu railangbe Swami Vivekananda gu statue ze letpatbe ta ze tew gai de lei ze sa lei. Zai Assam ge mpuimi mina hangkat pe zi Nayanmoni Saikia Commonwealth Game ge gold medalist ngaube pui ze Assam gu governmentme ramme ne Deputy Superintendent of Police, DSP hangge nzenai hechitkeu hezie 3 kum 2022 kam mai ge kelang gai de lei ze sa lei. Zai chige Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne petingkum 29 kau lawn ball player zai Commonwealth Game ge gold medalist ngaube pui Nayanmoni Saikia ze Assam gu Janata Bhawan Dispur gene appointment letter ze peipat nchi gai de lei ze sa lei. Zai chige Assam gu governmentme ramme ne sa ze Nayanmoni Saikia ze DSP gu post peipat kaibe za Commonwealth Game gene lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze henai kum kum 2022 Commonwealth Game kantabe ge Nayanmoni Saikia ne lawn ball kantabe ge pa ne gold medalist gene duiwang beibe ziegene Assam gu government lam gene pa hangge kechak rangkâng lak 50 gu cheque du pei gai lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge Public Work Department, NPWD ge tâtewme leine hechai kakkat ge sum mai nsangne mezat poni traditional dress ze haimena kai lu ze mata bam wangkam ra lei ze kacheu lei. Zai aize penui ne hechai kak sum mai nsangne me gu traditional dress mezat poni kai lu ze mata bam wang ra hangge tewpat kaibe za me gu traditional culture zai mezat poni ramme zai mezat poni nchat ramme ngaime ra hanggene tewpat kai lei ze kacheu lei. Zai aize tewpat kaibe ze kepaîkeu hezie 24 kum 2022 mai ge NPWD HODs gu meeting bam mai gene tewpat kai de lei ze sa lei. Zai Nagaland Police Personnel of Narcotic Cell, PS Mobile Unitme ne National Highway 2 ge gari ramme checking tewbe gene tew ze kamneube kero ganja kg 200 nimpat de lei ze kacheu lei. Zai chi tew ze kamneube kero ganja kg 200 timpatbe gene mina hangchumme penui zi Amon Regam, zai NG Masotmi zai Holi Chan Singh Lai aime bau ze du nîm kam pam de lei ze sa lei. Zai Nagaland PHQ Kohima ne sa ze National Highway 2 ge policeme ramme ne chi penui gu gari ze tew nsau lu ze gari lung ramme checking tew gai dege polythene tikbe ge tew ze kamneube kero ganja kg 200 riâ laleu lei ze kacheu lei. Chigene penui gu ganja tew ze kamneube du nîm ni zai penui gu gari ramme du nîm ni zai chige zuame mina hangchumme bau ze du nîm lu ze chuna penui je case tew gai lu ze penui du mâ kemat ze la lei ze sa lei. Zai ma nsa pau gaime ne sa ze aize tew ze kamneube kero ganja kg 200 ze Manipur Imphal gene pungpat ze Nagaland Dimapur pungtat ra kakau lei ze sa lei. Zai Indiaram Bengaluru ge heteipui kena dika kesang kau pitbull kena ne class 2 kau henapoine je ngkî bei ze pezu ramme ngkî nsia kam ni de lei ze kacheu lei. Zai chi henapoine peu ne sa ze chi apartment ge bampeu hetei pampaupeu kena henapoine petingkum 7 kau ne chi pe na class 2 poine du ze ngkî ra hangge hetei du ze rang gai bei kau lei ze kacheu lei. Chi henapoine zu hetei ne ngkî nsia kam nibe ziegene chuna henapoine lung hereu kesang ze zai pe zu herui ra hang du 58 stitch herui mi sang ze herui ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge hetei ramme sia kau ki kakesangbe ziegene zai ngkeu ne ze city ge bam ramme hetei ramme sia kakesangbe ziegene minarme ramme ze kedadau ze hetei suage teiwang gaime ra hanggene aigene haimena ma nting ra hangge chitau gai de lei. Zai UP Uttar Pradesh Banda District ge mpeumi petingkum 22 kau nai mpuimi petingkum 19 kau gari tiebe mpuiki ge chai ze laleu de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chi mpuimi petingkum 19 kau benai mpeumi petingkum 22 kau chi railway gari tiebe mpuiki ge chai ze laleube ze penai chit siabe gene ngkak chai ra hangge henum gai lei ze sa lei. Zai policeme ne sa ze chi mpeumi petingkum 22 kau benai mpuimi petingkum 19 kau ze keke ze mpau ze keke ze hung ze keke ze wang ze lunei lei ze kacheu lei. Kagene penai ki kelak ge ze penai ki herasie cham zai penai zat chambe ziegene penai ki baume ne lu gai lak lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penai ne chi gari tiebe mpuiki railway track ge ze penai chi siabe gene ngkak chai ra hangge ze henum gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Uttar Pradesh Noida ge heki kena nzosiakbe Twins Tower kacheube Indiaram gu Supreme Court hetu ramme ki gene tew nsia ra hangge rang gai bei ze tew kansiabe pemoine ramme ngaikeu ze kedei kangge ngaikeu gaibe ramme chuna riâ changbe ton 30,000 riâ lamui rei lei ze sa lei. Chipau ziegene Twins Tower gu company CEO ne sa ze Twins Tower tew nsia ze pemoine ramme ngaikeube zai hegei ramme road ramme chi tei tâtew ra hangge ze pezeu pie ze la lei ze sa lei. Zai Indiaram MP Madhya Pradesh ge serial killer nai nsangne ziemmena du tewchat ze hezie kechumne ge mina hangchum du tewchat nibe peube zi Shiv Prasad Dhruve ne mina hangkat du du pa medaibe tew ze tewchat dai ra hangge ka de lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu ne kapaîkeu hezie 28 gene hechitkeu hezie 1ne ge hezie kechumne lungge mina hangchum ze tewchat ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene policeme ne pechu du du peu de bam da chi runne mak ze chipaupeu je peudau gaime hangga rangkâng reward 30,000 du pei ra hangge du kam gai de lei. Zai chuna policeme ne MP Madhya Pradesh ge serial killer mai nsangne ziemmena du tewchat ze bampeu ze nîm ne lei ze kacheu lei. Zai nai nsangne ziemmena du tewchat ze bampeu serial killer du policeme ne nîm lu ze pechu neu gai dege, kautewbe ne nang ziemmena du tewchat ra ze bam lau acheu ze neu gaibe dege chipaupeu ne sa ze tâtewbe hi ge zei kau dua pa ngau ai lak kakesang lei ze kacheu lei. Zai policeme ne serial killer nai nsangne ziemmena du tewchat ze bambe peu ze Madhya Pradesh Koi Fiza area bus stand gene nîm de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne nai nsangne ziemmena du tewchat bambe peu serial killer Dhruve du nîmbe luge pa ne sa ze ek aur nipta diya, mina hangkat dua tewchat ne rei lei acheu ze sa de lei. Zai policeme ne Dhruve serial killer du mâ kaneube leine ge Dhruve ze nui da ta lei ze kacheu lei. Chi runne mak ze pa ne sa ze tâtewbe hi ge zei kau ramme dua pa ngau ai lak kakesang lei ze kacheu lei. Zai nai nsangne ziemmena du tewchat ze bampeu serial killer pe zi Dhruve ne nâlangbe tew ze tewchat kaibe ze ziemmena du pa medaibe ge kapaîkeu hezie 31 mai ge heki tâtewbe ge reibe peu petingkum 45 kaube zi Ahirwar ze tewchat kai de lei ze sa lei. Zai serial killer Dhruve ze tingmuî nsangne tâtewbe hi ge zei kau ram ze tewchat ra hangge peu ro ze bam bam lei ze kacheu lei. Zai kapaîkeu hezie 30 mai ge du security mina hangkatpeu dai ge Dhruve ze lona wangchang lei ze sa lei. Zai Dhruve ze petai ge wang lu ze ngkeu ntim ra hang du neu lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu ne sa ze Dhruve wangbe hi ge pa zei makbe ziegene chuna ria pa ring de lei ze kacheu de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 4 kum 2022 ntak mai tingchu gu Zeme ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.